A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hikam 63. Bismillahirrahmanirrahim. Mal arifu man idza asara wajadal haqqa aqraba ilaihi min isaratihi. Iku wis apa urung ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ar-raja'u utawi kang aran roja iku ma barang koronahu kang barengi ing mah opo amalun amal wa illa lamun ora fahuwa moko utawi ma iku umniyatun aran angen-angen sing diarani ngarep-ngarep kuwi perkara yang bersamaan dengan ngamal iku jenenge ngarep-ngarep. Ora melok urunan kok ngarep-ngarep undian. Jenenge dudu ngarep-ngarep kuwi, tapi jenenge umniyah, ngangen-ngangen. Sing diarani roja ngarep-ngarep iku makoronahu amalun perkara kang barengi ing ma apa amalun amal. Dadi lek arisan melok nyumbang duit baru roja, semoga aku yang dapat, semoga aku yang dapat. Lah itu baru namanya roja. Orang ngamal yang membuat Allah ridho dan meninggalkan perkara yang menyebabkan Allah murka, ngarep-ngarep suwarga iku jenenge duduk roja tapi jenenge umniyah. Ar-roja'u al-haqiqiyu utawi roja al-haqiqiyu kang hakiki njaba iku ma koronahu amalun aima tegese barang kana kang ana apa ma iku baisan nangekake alal ijtihad ing atase nemen-nemeni fil a'mali ing dalem ngamal. Rojak hakiki itu adalah sesuatu yang bisa membangunkan diri ini benar-benar berusaha mengamalkan amalan-amalan. Kama marro kaya barang kaya katerangan marro kang wis liwat apa ma fil huzni ing dalem bab huzni, bab susah. Sing diarani susah sing bener kuwi ya sesuatu yang bisa mendorong kamu untuk melakukan kebaikan-kebaikan mendatang. Susah mergo gak ngelakoni kebaikan, tapi nyatanya kebaikan mendatang tidak ada kesungguhan. Susah ngapusi,
Begitu pula roja. Li'anna man krono temesetune wong roja kang ngarep-ngarep sapa man syai'an ing suci-suci tolabahu mongko murih sapa man ing syai'an. Kalau memang kamu benar-benar berharap menjadi ahli surga, tentu kamu akan mencari surga itu. Caranya, aturan-aturan yang bisa membuat kamu menjadi ahli surga, jalani. Itu caranya mencari. Kalau memang benar-benar berharap surga, tentu kamu mencari surga. Caranya, amalan-amalan yang membuat kamu jadi ahli surga, amalkan. Itu namanya mencari. Gak ngamale maksiate yo sik jalan, salate yo sik bolong-bolong, lek perlu ndak tahu, ndak pernah sholat. Lu kok ngarep-ngarep swarga. Iku jenenge gak ngarep-ngarep, menghayal. Huwa man lan utawi sapane wong iku khofa lamun wedi sapa man min sain saking suci-wiji, haroba mongko mlayu sapa man minu saking sain, takut ndak dengan neraka. Kalau memang benar takut, tentu kamu lari jauh meninggalkan neraka. Caranya ya meninggalkan hal-hal yang menyebabkan neraka. Nyatanya tidak meninggalkan, ngunu kok ngomong wedi. Saya takut dengan neraka. Takut kok tidak meninggalkan. Takut dengan harimau, nyatanya nggak melayu. Harusnya melayu menyelamatkan diri. Menyelamatkan diri dari neraka kalau memang takut neraka. Caranya tinggalkanlah perbuatan-perbuatan yang menyebabkan mlebu neraka. Itu baru namanya takut. Wong takut kok ndak mlayu. Wa illa lamun ora bi alam yuqarinhu gambari ento ora barengi ing ma apa amalun amal. Balkana bali ono balkana yabturu sahibahu. Balkana bali ono apa mah iku yubtiru ngendokake apa mah sahibahu ing wong kang andune mah ngendokke anil amali saking amal. Wa yujri'uhu lan ngendelake apa mah ing sahib alal ma'asi wa dzunub ing atase maksiat lan dosa. Bahwa mengko utawi ma iku umniyatun aran umniyah, aran ngangen-ngangen tok. Jarine wedi karo maksiat, nyatane panggah ndeleng perempuan-perempuan yang joget-joget ria. Jarine wedi maksiat, tapi nyatane panggah ndeleng, panggah jogrok ning kono ndelok. Alasannya mau taghyir, tidak mampu ini ngerubah kemungkaran, tidak mampu dengan tangan, dengan lisan, wis dengan hati wae. Oh, cara mengubah kemungkaran dengan hati, tapi kaya panggah ndelok. Jenenge gak ngerubah kaya ngono kuwi. Begitu pula jenenge gak ninggal maksiat, gak wedi maksiat, nyatane panggah nglakoni maksiat. Ai falaisa tegese moko ora ana apa ma iku birojain kelawan aran roja hakikatan ing dalem hakikate indal ulama mungguwe para ulama. Bal huwa bali utaima iku umniyatun aran umniyah wa ghtirarun lan aran kebujuk billahi ta'ala kelawan Allah ta'ala. Huwa yuqalu lan diucapke aitun khalimalih apa sing diucapke rojaun kadzibun iku aran rojak kang goroh. Itu harapan yang bohong, harapan palsu. Kamu mengharap surga, kamu takut dari neraka.
Mestinya orang yang mengharap sesuatu tentu mencari. Mengharapkan surga tentu kamu berusaha mencari dan mendapatkan surga. Tapi nyatanya tidak melakukan hal-hal yang bisa mendapatkan surga. Takut dari neraka, nyatanya tidak berusaha lari. Caranya ya meninggalkan hal-hal yang membuat kamu masuk neraka. Itulah caranya lari. Itu semua tidak kamu lakukan, maka jenenge rojak muki rojak bohong. Qala Allah Ta'ala, dawuh sapa Allah Ta'ala, fa khalafa min ba'dihim khalfun wa rasul kitaba ya'khuduna aradu hadza. Fa khalafa mongko ganti sapa Allah min ba'dihim, fa khalafa mongko ganti min ba'dihim saking sause Bani Israil sapa khalfun wong-wong kang asor. Wa rasul kang padha maris kabeh alkitab ing kitab, ya khuduna padha ngalap kabeh aradu hadzal adna ing sejo ikilah asor. Wa yaquluna lan padha ngucap kabeh ngucapake sayu barulana, saya ghafiru bakal ngapura sapa Allah lana maring kita. Jadi maksiatnya tetap berjalan, tapi di hatinya harapan Allah ngampuni, harapannya Allah ngampuni. Wal khalfu utawi maknane khalfu iku ar-radi'u minan nas, wong asor saka menungso. Jadi menungso asor itulah khalfun. Wa qala lan dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawe al-kayyisu utawi wong kang kuat iku man wong dana kang ngasorke sapa man nafsahu ing awake man, wa amila lan ngamal sapa man lima krono mongso badal mauti kang tetap ing dalam sause mati. Orang yang kuat adalah orang yang menghinakan dirinya. Dirinya itu hina di matanya, dirinya itu asor di matanya. Orang lainlah yang mulia. Jadi siapapun orang lain di matanya mulia dan dirinya adalah hina, dan ia mengamalkan amalan-amalan untuk waktu setelah mati. Itulah orang yang kuat merangi nafsu, di mana nafsu menuntut agar dirinya itu dihargai orang, dimuliakan orang. Tidak dituruti, malah orang lain yang dihargai, dimuliakan, dirinya dihina-hina sendiri. Mampu mengalahkan nafsu. Wal ajizu utai wong kang lemah iku man wong atba'a kang ngetut mburekake sapa man nafsu ing nafsune man, hawaha ing kesenengane nafsu. Orang yang lemah itu adalah orang yang selalu mengikutkan nafsunya kepada kesenangannya. Nafsu, ikutlah terhadap kesenanganmu. Kesenanganmu apa, ikutilah. Itu orang yang lemah. Aku senang dipuji, aku senang disanjung, dan lain-lain sebagainya. Nah, dibiarkan, diikutkan agar apa yang disenangi nafsu itu tercipta. Jadi orang yang lemah adalah orang yang mengikutkan nafsunya terhadap kesenangannya. Kesenangan ini dipuji, baik, aku akan berjuang agar kamu dipuji.
Baik, aku akan berjuang agar kamu dimuliakan. Yang terhormat Al-Mukarram Kiai Fulan Al-Allamah, krungu to kowe? Krungu. Iku aku yang usaha demi kamu. Nah, berarti itu wong sing lemah dikalahkan oleh kepinginane nafsu. Huwa tamanna lan ngarep-ngarep sapa man alallahi ing atase Allah al-amania ing piro-piro pengarep-ngarep, dadi punya bayang-bayang nanti di surga paling tinggi, nanti waktu hisab paling ringan, neng kuburan paling selamat saka pertanyaan-pertanyaan mungkar nakir. Lawong Mbah Kiai ya re. Nah, merasa seperti itu, padahal itu cuma amani, cuma angen-angen. Buktinya tidak melakukan hal-hal yang membuat Allah ridho, yang ujung-ujungnya mendapatkan surga. Tidak meninggalkan hal-hal yang membuat Allah murka, yang ujung-ujungnya neraka. Kalau benar-benar melakukan hal-hal yang membuat Allah ridho, tentu tidak ada usaha sedikit pun untuk memuaskan pendengar, memuaskan hadirin. Ceramai dipik-pik nih ben piye to Kiai, para hadirin ben puas. Oh Pak Kiai kepengin memuaskan mereka, kenapa tidak Allah yang kamu puaskan? Kowe iki hambane mereka apa Gusti Allah? Mbah Kiai, Matlabul Arifin utawi penyupri wong-wong kang makrifat, minallahi saking Allah Ta'ala iku a'la luweh luhur min matlabi ghairihim katimbang pemuriye liyane arifin. Tuntutannya orang-orang yang kenal Allah dari Allah, tuntutannya orang-orang yang kenal dari Allah itu lebih mulia, lebih luhur katimbang tuntutannya orang lain. Sawaun podo ugo kana ono sapa wae iku abidan ahli ibadah, au zahidan utawa ahli zuhud, au aliman utawa wong alim. Li anna matlabahum krono temen satune penyupriye abid zahid alim iku innama huwa angin pastine utai matlab in li anna matlabahum krono temen satune penyupriye arifin iku innama huwa angin pastine utawi matlab iku as-sidqu serius fil ubudiyah ing dalam ngabukti. Jadi tuntutannya orang-orang makrifat itu adalah bersungguh-sungguh dalam menjadikan diri ini sebagai hamba, hambanya Allah, bukan hambanya para hadirin. Hadirin seneng karo ceramahku pondak seneng, bodoh amat. Yang aku senengkan adalah Allah. Jadi apa yang hak aku sampaikan, hadirin ku anfusakum wa ahlikum naro, itulah yang benar. Kalian seneng apa enggak seneng, aku ndak mikir, karena yang aku senangkan adalah Allah. Nah, itulah orang makrifat. Huwa utawi sidqun iku iltizamu adabiha, netepake adab-adabi ubudiyah, wa takhalluqu lan gawe akhlak bi akhlaqiya kelawan akhlak-akhlaki ubudiyah. Jadi netepke adab-adabi ibadah, adab-adabi sebagai hamba itu harus bagaimana? Sebagai hamba itu jangan sekali-kali sedikit pun merasa punya sesuatu dalam diri ini.
Jadi jangan sekali-kali sebentar pun merasa punya sesuatu di dalam diri ini. Yang punya sesuatu adalah orang lain. Jadi diri ini betul-betul merasa tidak punya harga, tidak punya nilai. Yang punya harga dan yang punya nilai adalah orang lain. Itu toto kromane sebagai hamba. Wal qiyamu lan jumenengake lan ngedeke bi huquqillahi kelawan hak-hake Allah biha ing dalam ubudiyah. Kasukri kaya syukur alama ing ates barang aulahu kang paring sapa Allah ing ma wasobri lan kaya sabar alama ing ates barang ibtalahu kang nyoba sapa Allah ing wong wa muadati man lan nyatru ing wong adahu kang nyatru sapa Allah ing man wa mualatu man lan ngasihi wong walahu kang ngasihi sapa Allah ing man. Menegakkan hak-haknya Allah di dalam pengabdian seperti mensyukuri apa-apa yang Allah telah berikan, mensyukuri apa-apa yang Allah telah berikan, dan sabar menerima cobaan-cobaan Allah serta nggeting serta membenci, musuhi terhadap orang-orang yang Allah benci, yang Allah musuhi. Siapapun yang Allah benci, maka bencilah dia. Siapapun yang Allah cintai, cintailah dia. Itu namanya haknya hamba. Sebagai hamba, jadi sebagai hamba itu membenci terhadap siapapun yang dibenci juragan, mencintai terhadap siapapun yang dicintai juragan, dan sabar dan syukur terhadap semua pemberian-pemberian juragan, juga sabar menerima cobaan-cobaan dari juragan. Juragan itu Allah. Nah, juragan itu Allah. Wa tarkil ikhtiyari alaihi lan ninggal ikhtiar ditinggal alaihi ing atase Allah. Jadi ikhtiar, pilihan-pilihan menentukan nasib diri, mau nasibnya pena apa ndak pena, nasibnya waras apa loro, nasibnya sugih apa melarat, nasibnya iso mangan apa ora hari ini dan hari esok, itu ndak ikhtiar, diserahke Allah. Jadi moso bodoh terhadap Allah, namanya juragan, namanya kawula, ya wis pasrah maring juragan. Kawula diperintah ngumpulke cumplung saka kebonan, dawuh juragan ngestokke dawuh, wis gak mikir aku engko mangan apa ya. Tak kok bingung Kang Fulan, lah kurung duwe beras. Sementara beras kudu duwe duit kudu nyambut gawe. Lah aku ndak nyambut gawe, ya ora duwe duit, ya ora iso tuku beras. Waktu-waktuku habis untuk melayani juragan. Itulah nasibku sebagai kawula. Lek kono, kalau benar-benar kamu menjadi kawula yang berakhlak, ndak usah mikir itu, serahke pada juragan. Jadi juragan kok sing mikirke, Fulan nglumpukne cumplung, juragan kula mboten saged melampah. Kenapa? Wetenge luwih pol gak iso. Oh iya iya, mangan sik. Juragane sing mikirke.
wa dawamil muraqabah lan kaya langgenge nginjen-nginjen lahu maring Allah sebagai hamba yang baik, selalu menegakkan hak-haknya Allah, seperti mensyukuri apapun pemberian Allah dan sabar terhadap cobaan-cobaan, serta membenci orang yang Allah benci, musuhi orang yang Allah musuhi, mencintai, menyayangi orang yang Allah sayangi. Itulah hamba yang baik. Jadi bayang-bayang no, kiai yang agung, yang kamu agung-agungkan, terus kowe sebagai kawulone, sebagai pembantu, sebagai khotimnya, sak nakal-nakale putrane kiai, yo tetep mbok sayangi lek pancen kiai iki sayang. Fulan iki anakku iki sing paling tak sayang. Inggih Mbak Kiai. Mbok nakal ya bangga sayang ae. Sayangi mergo kiai ini ora mergo bocah cilike. Lek mergo bocah cilike ya diketak ae. Mergo kiai ini. Begitulah, siapapun yang disayangi Allah, sayangilah. Siapapun yang dibenci Allah, bencilah. Jadi benci sebab Allah, sayang sebab Allah. Dan begitu seterusnya. Siapapun yang dimarahi Allah, marailah sebab Allah. Wa tadbiri lan koyo ninggal ngatur ma'ahu sertane Allah. Wa dawamil muraqabah lan langgenge muraqabah lahu maring Allah, selalu memperhatikan Allah, sehingga detik-detik ini aku harus bergerak bagaimana supaya membuat Allah itu ridho. Kaki ini harus melangkah kemana, ke tempat mana yang membuat Allah itu menginginkan dan ridho. Jangan sekali-kali kaki ini melangkah nuruti keinginanku sementara Allah tidak menginginkan. Itu namanya muraqabah. Jadi mengintai terus Allah. Allah kepingin nih saya harus kemana? Oh, kon mlaku melok kumpulan jamaah tahlilan, mangkat. Nanti hati semakin bening itu semakin kerasa kalau ada nur-nur min nurillah. Wal wuqufi lan kaya kandhek bibabihi ing dalem lawange Allah, labisan kali menganggu saubat tawadu ing klambi tawadu, wa zullati lan klambi asor, basiton tur khalih wong kang gelar, yadal fakri ing tangan fakir, masikan tur khalih nyekel hablar rojai ing tali pengarep-ngarep, murtadian tur selindangan birida il khosyati kelawan selindang wedi. Jadi ati ini urusan ati. Ini bahasa kolbun, bahasa hati. Hatinya selalu melirik Allah. Allah itu ridhonya, aku harus kemana, kakiku harus bergerak melangkah kemana, mataku ini harus melihat apa. Itu namanya muraqabah. Kemudian hati ini selalu berhenti di pintu Allah dengan memakai baju tawadu. Artinya tawadu terus atine kuwi terus tawadu wae, karena merasa berdiri di depan pintu Allah. Kemudian tangannya selalu menengadah terus seperti pengemis. Saya itu abdukal fakir, kula niki kawula panjenengan sing fakir Gusti. Dadi kaya pengemis kalau
Jadi separing-paring mawon, saya orang hina, orang fakir. Tapi hatinya selalu begitu. Masikan hablar roja tur cecekelan tali pengarep-ngarep. Jadi pengarep-ngarep digambar ke koyo tali, njur dicekel, artinya tangannya selalu memegang pengharapan. Saya tidak lelah-lelah dan tidak pernah putus asa, selalu berharap datang panjenengan. Murtadian biridail khosyah, terus selendangan kelawan selendang wedi. Jadi wedi digambarke selendang, disampirke neng gulu. Artinya diri ini tidak bisa lepas dari selendang. Selendang itu apa? Rasa takut kepada Allah. Jadi isinya takut, terus nggak bisa bebas, tidak bisa melepaskan diri, mergo telah diikat oleh selendang takut itu. Di depan pintu Allah, tangan menengadah, terus memegang tali ini arep sing digambar ke koyo tali, terus gulune selendangan rasa takut. Ila ghairi dzalika tumqa liyane kabeh min ausofil ubudiyah, nyatane sifat-sifat kehambaan. Jadi sifat-sifat hamba itu priye to? Ya bener-bener ino ndak duwe apa-apa. Jangankan sego beras ra duwe, jangankan beras duit gak duwe, mergo tra uripe kon kerja. Jenenge kawula. Apapun ndak bisa memiliki, itulah kawula. Kawula itu tidak memiliki apa-apa, semuanya miliknya juragan. Dengan begitu, maka sifat-sifatnya kawula itu seperti apa? Wa akhlaqi alan akhlak ubudiyah. Faman moko utawi sapane wong iku sedako lamun ngestokke sapa man fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono mazkur, kana mongko ana sapa man iku mufian wong kang nuhoni bima kelawan barang ahadallahu kang wis janji sapa Allah aling atase man. Barang siapa yang serius di dalam sifat-sifat itu, maka dia orang yang telah memenuhi terhadap apa-apa yang Allah janjikan. Wal qiyamu bi huquqir rububiyah, lan ngedeki bi huquqir rububiyah di kelawan hak-hake Allah kang persifatan pangeran, fi dzahirihim ing dalam zahiri arifin bi taati kelawan taat, wa fi batinihim lan ing dalam batine arifin bil muraqabati kelawan nginjen-nginjen lahu maring Allah. Jadi di samping menegakkan hak-haknya sebagai hamba, juga menegakkan hak-haknya Allah, hak-haknya Allah sebagai Tuhan. Allah itu Tuhan, harusnya dibagaimanakan? Nah, Allah itu Tuhan, Tuhan maha mulia, maha segala-galanya, harusnya kamu bersikap bagaimana? Maka ditegakkan zahiri selalu taat, kon sholat, kon zikir, kon poso sunat wajib poso, wis apapun yang diinginkan Allah ditaati zahiri, sedangkan batine selalu mengintai Allah. Wadawa fi dhahirin bi taati wadawa mil huduri, lan langgenge hudur mau sertane Allah, dadi atine selalu hudur bersama Allah. Ai innahum tegese temen satune arifun iku layat lubuna ora padha murih kabeh minhu saking Allah illa hadzainil amroin, kejaba ikilah perkara loro.
Jadi arifun itu tidak mengharapkan apapun dari Allah kecuali dua perkara ini. Kecuali dua perkara ini. Rupane benar-benar ngabdi kepada Allah dan menempatkan hak-haknya Allah pada tempatnya. Min ghairi muraati khazin min ghairi muraati khazin, saking tanpa ngrekso kepentingan-kepentingan. Jadi kepentingan-kepentingan dirinya ndak pernah dipikirke. Jadi gak direksoi, gak dipikirke. Jadi upamane nafsune ngomong, Kang, awake dhewe aku iki mbok jak ngibadah bengi berhari-hari, mbok jak zikiran berhari-hari setiap hari, mbok larang seneng ini, seneng ngono, seneng ini, aku nurut. Tapi mbok yo aku digolekne apa kuwi keuntungan-keuntungan. Pengen apa kowe? Pengen dikagumi masyarakat, dimulyake masyarakat, digungke masyarakat, diceluk mbah kiai masyarakat. Itu ndak dipikirke, ndak pernah aku mikir ke awakmu. Nah, itu namanya min ghairi muraati khazin. Saking tanpa ngrekso kepentingan-kepentingane nafsu kepentingane gelem dijak sergap ibadah asal oleh untungnya apa ya dilem dikagumi, itu seneng nafsu, ndak dipikirke. Kowe digungke dimulyake utawa ora bodo amat. Wala baqain ma'a nafsin, wala baqain lan ora tetep ma'a nafsin sertane nafsu. Jadi tidak bersama nafsu. Nafsunya itu nempleknya ngawake, tapi tetap hatinya jauh dengan nafsu. Jadi ibaratnya sudah benci terhadap istri, namanya benci mergo cinta dengan istri yang kedua upamanya. Walaupun tiap hari itu cedek dengan istri pertama, tetap aja hatinya cedek istri kedua. Begitulah. Walaupun aku ini dekat dengan nafsuku, tapi yang dekat Allah, nafsuku jauh dari aku. Itu maksudnya. Maksudnya wala baqain ma'a nafsin bi khilafi man kelawan bitani wong adahum kang liyani sapa man ing arifun, beda selain orang-orang arifun. Fa innahum moko setune man iku lam yufarik ora misai sapa man al khududhu ing kepentingan-kepentingan wal aghradu lan ing pira-pira sejo fi matlabi ing dalem penyupriman. Walidha moko krana mengkono-mengkono beda kana ana apa matlabuhum penyupriye arifun iku a'lal matalibi luweh luhur-luhure penyupri. Kalau selain arifun ndak sama dengan arifun, karena orang lain itu tidak bisa meninggalkan kepentingan-kepentingan. Kowe sregep ibadah bengi, ngrekso maksiat, selalu berusaha membuat Allah ridho dan meninggalkan apapun yang membuat Allah itu murka. Sebenarnya apa yang membuat kamu, yang mendorong kamu seperti itu? Aku pengen suwargo wedi neraka. Oh itulah. Berarti tetap punya kepentingan. Kepengin ngepenakne diri, rupane mlebu suwargo, ojo sampai mlebu neraka. Nah, itulah orang yang bukan makrifat, bukan arifin. Orang yang tidak kenal Allah punya kepentingan. Ikhlas-ikhlasnya tetap punya kepentingan, yaitu swarga. Qala dawu sapa Abu Madyan, qaddasallahu sirra, satana ado banget bainaman himmatuhu
bainaman ing dalem antarane wong himmatuhu kang utawi himmaiman iku al-khuru wal kusur piro-piro midodari lan omah panggung wa bainaman lan ing dalem antarane wong himmatuhu kang utawi himmaiman iku rob usutur ilangi aling-aling wa dawamul kudur lan langgenge hadir. Jauh-jauh perbedaannya antara orang yang niat dan tujuannya adalah mendapatkan bidadari-bidadari dan rumah-rumah panggung di surga, dan antaranya orang-orang yang kepingin hilangnya satir dan selalu hadir. Jadi satir antara hati dan Allah ini hilang, satir penghalang yang menghalang-halangi hati dan Allah ini hilang. Itulah keinginannya orang yang makrifat dan selalu khudur kepada Allah, ndak mikir neraka swarga. Basatoka wallahu a'lam bissawab.